Martha, mag ik een teug van me drinken? Natuurlijk, a Sranan mi kmopo, a Flora mi kmopo kon na Holland. Dus mi ben gwenti psa dape e go a heilige weg. Ma ya, Masra sabi ala yu nowtu. Eigenlijk un no abi nowtu na Den Haag. Want altijd te mi go na Den Haag, den sma e taki rustig, rustig, yu kon na a foto fu koning. Hem de tyari yu pasa den storm. Hem wawan kan puru yu na verleden. En niemand anders. Verstaan? Als God voor jou is, wie zal dan tegen je zijn? Nobody. En ala sma mi e taigi taki, als ge in nood gezeten, geen uitkomst ziet. Want wil dan nooit vergeten, die lieve God daarboven, die verlaat je nooit. Rein als de schoonste edelsteen is moederliefde slechts alleen. Zo wan sabaku fu yu drai heup. Maar ja, je hebt iemand naast je om je te vragen: wat is het, schatje? Moet ik een beetje water voor je halen? Of moet ik je een beetje masseren? Oom fu yu luku lobi masseer. Hip, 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 hip. Schatje, geniet van het leven, want het leven duurt maar even. Wees gezegend, mi pikin. Geniet elke dag dat God jou gunt. Moeder is me alles. Sortu pikin no e taki dati? Taki yu mama na yu alles. Hip, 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 hip. Het gaat je goed. Dankjewel, Mayen.